pini netum laso Smita along neli Jongjung pen rong asar pen laso Kheroni angkang along kedo a-range along kacharvo asai, kachingchek asai arnivang, la birta along, media along anta arjudun longbomlo nelitum, lasi laso akacharvo asai, kachingchek asai la sangti akam keklem atum along kapasiksakdun, atangka kerungdun penta arjulonglo lapen ke la lo kacharli a-osomar aphan api apo atum hithi arni boja, Longkam arni tame theng lo han kachovan along sarpimar atum mate api apo atum le han changcho thondun sita alanglitum tovar along gari kekhangdun, lahui akam kachoklem along kapasiksakdun, lahui apot arnivang ta netum rong asar penta arjulong lasi laso kacharvo asai, kachingchek asai along ke alangli dak Kheroni office along, a-range office, a-ranger alangli akehai Horen Singh Kramsa bubo. Harsing Kramsa kachoplemdun kechokche apotsi arnivang ta nelitum rong atok anu atum anta arjudun thekdun longloklo lasi laso akam abang alangli keklem kechokche apotsi netum ta rong, neli Jongjung rong asar ingnut penta alangliphan kechokche pusi angthek chinidun pame pensi non laso abang ke alangli, laso kechokche along ke alangli choklemkledet nangji, la rat aphan pasungsedet nangji, lapen ke dak alangli la Kheroni a-range along pen aphan ke la Karbi Anglong Autonomous Council along EM Sir Tuliram Ronghang aphansi choningri padikrimlo, CEM aphansi choningri padikrimlo, ladak pen katerek vekji aphansi netum rong asar penta alangliphan prapjin pen ka-transferji mate katerekji, dak Kheroni along ako la kemesen keklem ponji mate ladak kechoklem kechodam aphanta kelang ponji aphansi netum choningrilo. Neli ahin pen karjudun long ba nelitum rong asar pen kachinidun laso alamthe ke Kheroni a-range officer ingnut alangli kechokche, hala sangti amohor ke-en atum pen kacharvo asai, laso alam nelitum penang an arong asar atum ta arjudun longlo, pen pini an abang ke nelitum laso alam along abang ke arju dorle asonsi thekdun longlo. Amatsi kechokche abang ke pupu ta dokok tahai mene, hala mohor kevan atum ta chokchedet mene, alangli ta kechokche ta dokok tahai, lasi kachebohong longlo. Neli ahin pen det kachini abang ke, lasi non nelitum rong asar atum pini alangliphan kipudun ba ke kipudun kangtung, neli ahin pen kipudun kangtung ba nelitum rong asar atum kipu kangtung alam abang ke alangli kechokche, hala sangti amohor ke atum pen kachebohongdet le kechokche kali, neli ahin pen ketheklong ba nelitum arong asar atum ketheklong ke so-arlo atum han lo thenglang kachojor chot asarpimar atum along ta tangka poisa kerungdun pu ta sarpimar atum nelitum rong asar angno anut anut asarpimar atum ta nangchethan, pen anut anut abangphu atum ta neliphan nangchethan. Te lason ke inut ranger amonit pulote alangli lason keklemdun chok lim pu tong nanglitum pu hori ma. Lata nombor isi lo, lapen nombor isi neli kachinidun abang ke neli amatsi kepho, neli hem pen ha rit theng chu, ha rit pen theng ha hem choponji pu. Bang aphan pebenglo, osomar atum aphan theng pebenglo. Ante neli kachojor abangphu ta kali. Kheroni a-range office a-ranger Harsing Kramsa, alangli non alom kachoklem kachodam akechokche kadokave arnivang ta rat atum theklong pen kachinidak pen anthu apidang bong anta alangliphan thang akangsai ave lapen ladak pen ketoiji aphan, ka-transferji aphan anta avarsai avepin lang. Lasi alangliphan ke dak pen ka-transferji aphan prapjin pen keklemji aphan ke den kenangsotlo lapen ke la non suluk sodak ephrang jongsi dothubom pulote laso akechokche angkung along ke suluk sodak along abang ke alanglitum aphan adai ke kachenai ke local MAC Pawan Kumar Rai pen Karbi Anglong Autonomous Council along Doctor Tuliram Ronghang CEM si alanglitum banghini si adaito che nangpo pusi nelitum rat athengno pen padet, pherangke athengno pen, rong asar pen nelitum lamthe sodak pen kachinidun pen chiningridunlo. Pen gaonbura amulo, lapen neli dak mini pherangke athengno neli lam ningje abangke lapu helo. Langongpak pen gari heng man dak Kheroni along Bokta ri pen kong nelitum osomar klang nangjojon dun an nelitum ke hap nelitum me nang run tame along ahum tin along pharo thom alanglitum arun along. Jadi itum pen lo sarpimar aphan nelitum non te nanglitum gari hum lo ke pidun ne. Nelitum ke la he ko-an ma kedo, la-an hak ma kedo, nelitum sap ko sa kep kep te nelitum inghum pen nelitum kepi nang. Lasi inut forester amonit klemset alangli ranger sir alangli kopi apotsi kerung ma la thenglang lo han kachejor Kheroni bojar along nangjorbom apharman kopi apotsi alangli echo kehangdun ma alangli bainong chiklo jon pen adorma longledet ma, lasi longledet pulote alangli bhikhari system lo ma, mo pen alanglitum dak thanbomlo, alangli alongledet ma, lasi alangli tikok tiki asonsi bang along chohang chorikdun choji ma, lasi neli lam ke lapu-an lo. Lasi alangliphan prapjin pen ladak Kheroni range along pen ke ranger pen alangliphan transfer dap prang nangpo. Ma neli lamthe ke lapu-an si kangton lo. Laso aputhak alam lamdon mate laso Akramsar sangho kechokche kelele khei kachichile mate lo kacharli osomar atum aphan chola atum aphan ta kedun kerek pu laso alam aputhak ke neli ta laso ting kacheplang pulo tangte so monit chedetlo. Lasi neli ta mathalo. Lasi neli ke Rongphar arong gaonbura lo, Rongbarim, Rongphar arong Rongbarim agaonbura lo. Amatsi laso ateng jongsi chokche keklembom, kedambom pulo tangte, khei ta kachingthur theji aphan ta lapen ke, kacharli atum aphan ta thenglang avedetpo, lo han ta vanhai abang avedetpo, athema la atum aphan ke han an chonangkok. Anuttin amat le adontin amat le stoop keplang atum kadokave pule kedo ta kali. Kave ajoine pen, kesung ajoine pen, kabor pen, dak abang ta ako ranger ahukum pen, upo nangrekdunpo, nangrungdunpo, tangte so aphan ma an chinine, ranger aphan ma an hini. Lapu-an tin akechokche a ranger pulo tangte ladak pen prapjin pen alangli Doctor Tuliram Ronghang hai dak pen terek thak asonte meji. Ko laso ateng jongsi terek re lasi langbom la. Ba alangli kene pon ta ladak katerekdunji aphan support dunde pulo tangte ansose sulu sodak rat pen seta laso aputhak hoi mo alangli kene pon kumar ta arik si endet nangkokpo la. La athema kechokche akelangno mate kamno keklem penak aphansi dak pangrengbom pulo tangte nelitum langthat langmepi chot ke lo, laso ateng chot lo, anke nelitum ke laphan ke ning oi pame si dokoklo. Ke-oi nangji masi dokoklo athema an arni ke joi ke. Lasi rat atum abangke chonghong pronglo pu sangti amohor atum pen kedanglok lapen ke pulo han kachejor atum angton kedanglok anta anuttin ta pujo non anta laso alam athe aputhak pajut thek vangvedetlo. Laso a ranger aphan thangta pive bisar se lo, la-ansi ingtonkok poma pusi neli abangke mane mathalo. Seta mane tong ladak ali kacho-endun kethedung kedokok tong laso a ranger angthin pachepetheklui, la keduk kelak aphan pachenekji aphan tong dak nangkebi ma la. Mane kacherapdun tong dodunkok ma la aphi abeking. Lasonsi ajahak atum ningjelo mo, jongsi la-ansi langdingbom alang pulote mo ansose suluk sudak dothukok tahai rat atum penta. Lasi non amat prapjin pen alangli Tuliram Ronghang hai, Doctor Tuliram Ronghang hai, lapen ke alangli kene Pawan Kumar, alanglitum la prapjin pen ingsai dapprang si kemeji pusi neli ahin pen ta matha ponlo, ber choningrilo. Neli aje-pon pu. Ahok, kebeng ya bang ke non pini penap ke, kejoi ke abar sai si anuttin ta ning hangrep. Lasi aphrang ahut ke, chu pensi karthum. Non pini penap along abang ke, akejoi muchot akam aphrang angbong malom korot pen benglo, non abang ke hala machine akorot nangklang thom amat hala si ahubida pon amat neli osomar atum aphan bhara chohangsi laso akorot anta neli nep pithulang. Lale kenep pame pu ta kali, kenep mane tangka si kachohang chot, la ta ranger atoi ma pusi neli kachini dam. Athe akorot abang ha tovar angbeng atum vanlo, amat osomar atum nangchedunlo, poisa nangpino korot nangtekangpo, ante lake ranger kachonghu kali ma la. Tangka hangser ke. Nangkenep pu binong pute akorot office van danoi. Neliphan nanghang o, neli jat ta dak nangchingki nangchingvai dunji ke. Lata isi kechokche. Lapen nombor hini lo neli kachini do. Lapen nombor kethom along abang ke alangli chiklo jonthom bak si dolang. Dak laso a-rent along alangli in charge kedeng. Sitame nelitum Langmepi Rongkimi along ke nelitum hadak kam choklem ningkan ko-an lone. Golden Jubilee ta nelitum pining kedamtang ningkan si nelitum patilo. La-an apor pen ranger bang ko-an lone nangkedo. Nelitum dak public aphan hanjang nangerung puke arju ta arjulonglelang. Anut anut ranger nangdo ta. Pini la Harsing Kramsa nangkedo chiklo jonni jonthom along chu March April malom ke nelitum aphan hanjang ingdon lin phone nangpi nangji, ranger kimi kevang amat hanjang nangpidun nangji pusonsi nangkepu. Ante laso ranger ke dormaha avelo ma, bikhari lo ma alangli. Labang ta neli ining oilak, lasi neli ahin det pen kamatha abang nelitum rong asar atum kipu abang ke, la ingnut a-ranger ke dak Kheroni a-range along pen ke along kaprek terek si neli hala council kachari non pini kachari bom Tuliram Ronghang CEM akehai aphansi neli choningri angtung, ba kachoningrilo. Laso a-ranger abang dak pen terek ra, dak mesen a-ranger kevanji aphan alangliphansi neli ahin pen, ba nelitum rong asar ahin pen ke alangliphansi neli choningri detlo, kardom.